Uanga Nivi Jensen Petersenimik ateqarpunga. GSS-imi håndboldertarpunga venstre backitut. Immaqa arfineq-pingasunut ukioqarlunga håndboldertalerpunga. Taava Nuumminngaanneerpunga, taava massakkut GUX-imi Nuummi atuarpunga. Aviana Kaimamik ateqarpunga, 17 ukioqarpunga, Nuumminngaanneerpunga, NÛK-ni venstre fløjimi håndboldertarpunga, GUX idrætslinjerpunga. Immaqa arfineq-pingasut. Naa, tassa 2004-mi håndboldeqqaarpunga, kisianni 10-mi aallartivippunga. Uanga Nuunu Maria Lukassenimik ateqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, Ilulissaninngaanneerpunga, GUX idrætslinjemi atuarpunga, første G-mi. Taava NÛK-mi håndboldertarpunga, højre fløj inissisimaffigaara. Aviana, sooruna håndbold, soormi isikkaneersarneq? Ilaquttakka amerlasuut håndboldertaramik. Taava anaanaga aamma håndboldertarnikuugami, taava isiginnaartarnikuugakku. Immaqa aamma mikininni soorlu angajoqqaamik misilitsinnikuugaminga, taava nuannaralugu håndboldiinnartarnikuuvunga. Nivi, illimmi? Uattut aamma qatanngutikka taama håndboldertarnikuugamik, taava angajoqqaakka imatorsuaq timersornikuunngikkaluartut, qatanngutikka malinnerullugit. Nuannaartorallu, taava aamma nuannarilerlugu pimoorullugu ingerlatilernikuuara. Nuunu, illimmi? Uanga eqqaamavara kammalaatiga håndbolderiarniarluni tasserimmanga, taava tassa håndbolderiarama nuannersisillugu. Angajoqqaakka imatut timersorniorput ataataga eqqaassanngikkaanni. Suu, nuannarigakku. Immaqa pikkoriffiginerpaasara måleriarneq. Sinaaninngaanniit måleriarneq. Immaqa aamma qiimmassaaneq aamma pikkoriffigisinnaavara. Massakkut nikeraasarpoq, siullerpaamik pikkoriffiginerpaanikuuara hopskud, soorlu silataaninngaanniit pissillugu måleriarlunga. Taava massakkut pulaniarneq aalluttorujussuuara tassa. Tassa assersuisut saneqqullugit. Aap. Målerniarsarineq. Ja. Taava massakkut tamarmik atortarpakka unamminermi soorlu. Sapinngilakkit pulaniarneq taavalu silataaniit pissilluni måleriarneq. Immaqa nikeriasaartarnikka taava soorlu sukkassusera. Saamiuutimma ilaa. Suu. Qaqutigulaarluni aamma taanna. Taava immaqa saamioriarama periarfissaqarnerusarlunga aamma arsarnissannut saamituaallunga taava iluarpoq. Atimi taasisinnaavisi, ataasiakkaarlusi, kina nuannaartorivisiuk Kalaallit Nunaanni håndboldillugu? Uanga Najaja Lyberth. Sooruna? Taasaqassaguma. Pikkorikkami taavalu soorlu maligassiuilluarluni. Suu. Uanga aamma Najaja. Tamatta soorlu. Tassa qummut taanna isiginerpaavarsi. Suu. Ullormut. Ja. Tassa pissutsit imaapput ulluni makkunani atukkatsinni håndboldertarneq illoqarfinnut ikittuaqqanut katerussimavoq. Taannalu soorunami allanngortissagaanni ineritseqqinnissaa taanna pisariaqarpoq. Taamaammallu aamma siammartariaqarparput, maannakkut illoqarfinni pisoqarfiunngippallaartuni. Soorlu assersuutigalugu Kujataani. Taanna håndboldi taqqavani takussaannginnera, ulluni malugisalereernikuugatta. Aamma ukiuni kingullerni malugisalereernikuuarput. Taamaammat taanna ineriteqqissagutsigu taamatut ittut regionikkaat inerisaavigisariaqarpagut. Inerisaassagaannilu aamma tassa klubbit, klubbit aqunneqarneri taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taannalu aamma ukkatassat ilagisussaassavaat, sulinerput aallarteriarutsigu. Asuliga napparsimasimaguma taava uninngavallaarsimallunga sungiusaqqikkuma taava timera qasunerulluni malunnartarpoq. Kisianni eqqaamavara angerlartarnikuullunga qasorsuarlunga. Ja. Sineqqaartoq. Ja. Pikkoriffiginerulersinnaasakka immaqa tunuarsimaannginnissaq soorlu nammineq misiliinerunissaq. Immaqa taanna ilikkagassarinerpaavara tunuarsimaalaartoortarama. Taava nammineq pularianngitsuuisallunga tunioraasara tassami. Immaqa ukuunerup soorlu underhåndsskud og kringle, taanna qanoq nassanerpoq kalaallisut. Underhåndsskud, tassa ataatigut måleriarlugu. Ja, tassa uaniittaraluarpoq taava uunga. Taava aamma pulaniarniaraangama soorlu tigutikkaangama immaqa tassa soorlu forsvar pikkorikkaangat soorlu atuartikkaangama. Taanna nalunalaarsinnaasarpoq. Pissittarneq, fløjiminngaanniit pissinneq, soorlu pissinnikitsuaraangama taava pissilluartarnissaq massakkut ilinniartarpara. Ajornarluttarpit? Assut ajornarluttarpunga, ajugaarusukkaluamut. Taava kisianni tassa soorlu apeqqutaasarpoq immaqa unammineq kikkunnut. Suu. Nej. Akueriinnartarpara. Aamma ajorlarujussuarnikuunnginnama nalulaarpara immaqa. Illit ila positiviusarneq. Niviillumi. Uanga ajorsarnerlussuartarpunga assut qiartalerlunga. Taava kisianni GSS-imi finalerluta ajunngeqaanga qanoq pinerpoq. Sooq pinerpoq. Kalaallit nunanut allanut unammisartut unammigaangata illersuisinnaalluni taanna nuannertartorujussuuvoq. Aamma qiiammikujunnerit allallu misigisat nuannersorujuk aqqusaartarpagut assersuutigalugu 2001-imi kalaallit angutit VM-imi peqataaqqaarput taamani Cuba angunnikuugaluarluni VM, Frankrigimi VM-ertoqartussanngormat. Cuba peqataasinnaajunnaarmat kalaallit VM-eriarami. Tassalu nunanut allanut unammisartugut ilai nukappiararsuisulli malinnaaffiginikuullugit VM-imut sassaqqaartut taamani oqaluttuuffigigakkit Kroatiamut unammeqqaartut. Eqqaamavara imaat, inuiattut erinarsuut appinneqarmat qiiakkat tamarmik immaqa anillapput. Nuannersorujussuuvoq taavalu målinik ikittuararsuarmik kalaallit kinguaqqaleraluarlutik Kroatia nalunngilarput qanoq sakkortutigisut. Soorlu misigisat tamakku illersuilluni oqaluttuulluni aallakaatitat nuannertartorujussuupput. Landsholdinngornissaq angorusuppara. Aamma angussuara. Sukataarumaarpunga. Neriuppunga Kalaallit Nunaat landsholdiani ilanngukkumaarlunga. Taava aamma misilikkusoqaara Danmarkimi håndbold tassami assammik arsarlunga misilillugu Danmarkimi. Aamma isumaqarama pikkorinnerulersinnaasunga aamma immaqa Danmarkimi misiliiguma soorlu. Taakani niveau qaffasinnerugami. Siunissami soorunami arnani landsholdini ilaarusuppunga. Kisianni soorlu imatut pimooruterujussuanngilara. Håndboldi nuannarineruunnarakku. Kisianni soorunami aamma landsholdinngorusussinnaavunga. Ataasiakkaat taakku taasatit immikkuullarissuseqarput. Aamma immikkuullarissusertik holdimut sunniuteqartittarpaat. Taamaammat periusertik maannakkut, sungiusariaasertik maannakkut, inooriaasertillu maannakkut, siunissamilu attatiinnarunikku ilaana angusassaminnik qaffasissorujussuarmik killissinnaapput. Maannakkut inissisimanerat ataasiakkaatut assigiissorujussuugaluarluni piginnaasamikkut aamma siamasilaartumik inissisimasuupput. Inissisimavik ataasiinnavik pikkoriffiginngilaat, taama nikilaaraanni aamma taamatorluinnaq pikkoriffeqartarpoq. Taamaammat uanga isumaqavippunga periusertik inooriaasertillu taanna kissaatigiunik suli inerisaqqinneqassasoq. Aamma tunngavissaqarput. Taamaammat ineriartoqqissinnaanerit suli. Aatsaat aallartilaarput, taamatut oqarfigisarpakka. Inerissaqqaarput aamma angorusukkunikku taanna. Taava tassa tunngaviusariaqarpoq sungiusarneq. Maani baanimi kisimi sungiusanngillat. Aamma nukkassarnerit tamakku sammisarpaat. Taavalu aamma nerisaminnik paaqqutariinnertik pingaartikkaat tusartarpaat. Uanga nammineq angerlarsimaqatigiinneq ajorakkit imannak taanna nakkutigisinnaanngilara, kisianni panippugut taakkununnga aamma akuugami maluginiartarpara nerisamiut mianersortorujussuulluni pissusilersortut tamarmik ataatsimoortaramimmi taamaapput. Sanngiiffikka unammillertitut tigunnartarpakka taava sungiusarnermut ilinniarlugit tassami pitsanngorfigerusullugit. Uanga pikkoriffikka sanngiiffikkalu tamaasa isiginiartarpakka soorlu pikkoriffikka iluaqutigisarakkit imminut tatiginninnut taavalu eqqarsaatiginiarnerusarunarpakkaluunniit sanngiiffikka tassa pitsanngortikkusullugit. Tassa inerisaassagaanni pissutsit marloqiusaagamik, siullermik tassa taakku meeqqat mikineraniit pinnguartillugit ilinniartitassaagamik håndboldimik samminnitsillugit. Assammik arsarneq taamatut inerisinniarutsigu soorlu inuusuttuaqqaninngaanniit ingerlaannartumik taanna angusaqarfiunavianngimmat, taamaammat meeqqat salliutittariaqarpagut taakkulu inerisinnissaannut periusissatsinnik suliaqarluta. Taanna aaqqererutsigu taava tullii inuusuttunngornerini qanoq ingerlatissavagut. Tassa inuusuttunngornerini aallutikannereratsigit talentholdeqarluta. Taakkua ajunngilaq taamatut aaqqissuunneqarneq, kisianni siammarnerusariaqaratsigu. Maannakkut piukkunnartuuniittut taakkua amerlavallaat qitiusuminngaanneersuupput. Siamasinnerusariaqarput aamma inerisissagutsigit taakkua. Taamaammat tassa taanna inerisitsiniarneq marloqiusatut isigisariaqarpoq. Meeqqaniit aallartiffeqarluni taannalu klubbit peqatigilluinnarlugit aaqqissuussassaavoq. Taavalu illuatungaani kattuffiunerusumik immaqa sammitillugu uku piukkunnaatillit inerisikkiartornissaannut suliaqartitsilluni. Soorunami aamma tassani klubbit peqataasussaapput, peqataajuaannarpullu. Kisianni annertunerusariaqarpoq peqataanerat. Ukiuni kingullerni takusagut qulangivallaarujussuaramik pissutsit annertunerusumik klubbini sulinermi sammitinneqarpiarani. Taamaammat taanna uanga isumaqarpunga siulersuisuni eqqartortariaqaripput, ukkannerusariaqarippullu klubbit peqatigalugit aaqqissuunnissaanut. Taama talentholdiulluta Islandiliaratta unammigiarluta soorlu misigisaq nutaaq unammisaq nutaat soorlu ilikkagarpassuit tassa siuariarnaruloorluni taamani. Taamatut misigisaq nuanneq. Uanga misiginikuusannut nuannernarpara immaqa holdeqatigiilluta Danmarkimut aallaratta. Qanga? 2014-imi. Misigisarpassuaqaat taakaniinnitsinni taava aamma qallunaat unammigatsigit. Uagutsinni nukarliunerugaluarlutik kisianni kikkassuaramik kisianni. Misigisaq nuannersoq unammillugit. allat unamminikuunngisagut unammillugit. Taamani aamma angutit qallunaat ima Niklas Landinikkut taava Mikkel Hansenikkut unammisut isiginnaarnikuugatsigit Puigunaatsuilaa taava. Uanga immaqa taasinnaavara arnani kingullermik GM-eqataagatta Team Nuummi atserluta, U18-iinnaalluta finalernerput. Arnat holdit tallimat ajugaaffigalugit, tassami, qaangerlugit finaleratta. Ii. Tulluusimaartoq. Målinik 30 missaani ajorsarpugut. Kisianni pikkorittorujuugami taakku. Taava. Sukkasoorujuussuarlutik. Immaqa taama qanoq ineriartortariaqarnissassinni sukataasavara? Suu, paasivagut suut aaqqitassarinerlugit taava aappaagussamut sukataarutigissavagut. Tamanna naatsorsuutigissavarput ukiut tulliani ajugaaffigissavara. Nalunarpoq kisianni immaqa qanillinerusimalluta. Aamma ila GSS sungiusaannaavittarami. Suli. Taava aamma suli anguniarnissaa. Sivisoorujussuarmillu holdeqatigiinnikuullutik. Imminut sungiussuarnikuuvoq. Uagut holdi marluk kattunneqarlutik. Nå, tassa taakku Team Nuukkut NÛK-mi taavalu GSS-imiittut ila kattullusi. Taava aatsaat tassani ilikkarlualivilluta GM-ilerpugut. Kisianni qujanartumik sukkasuumik ilikkapallakkatta taava nuannerluni holditut arsaqatigiinnerput. Ineriartortitsinitsinni aporfiit aamma annerpaartarisarunarpaat, atuarfinni suleqateqannginnerujussuarput timersornerni ineriartortitsiniaraangatta. Taanna malunnarpoq. Ila nukigut assigiinngitsumik atoratsigit meeqqat atuarfianni nukiit taakku atorneqarlutik, nammineq klubbini taakku atorlugit, kattuffimmi taakku atorlugit, ila katussinnaasagut katussinnaasariaqarpagut, taamaalillutalu tassa ineriartortitsinissarput tunngavissilluarnerullugu. Taamaammat uanga isumaqarpunga nukigut ataatsimoorfiunerusumik siunnerfitsinnut sammisumik ingerlatsiniarutta taava aamma ataatsimoorusaanerusariaqarpoq. Assersuutigalugu taava ila timersoqatigiit kattuffiata anguniagaa tassa specialforbundit tamarmik peqataaffigisaat. Kisianni ullumimut tikillugu qanoq iliornissamilluunniit ila eqqartuisoqarsimanngilaq, aasinaasiit avissaaginnarpugut kattuffinni ataasiakkaani taamaaliussalluta. Assut taamatut piunnaarluta kattussiniarta kattuffigisinnaasatsinnik tassanilu sulilluta angusaqarniarluta. Pingaartittarpara sinilluartarnissaq, taavalu nerilluartarnissaq, kisianni nerilluartarneq immaqa ajornannginnerusimassagaluarpoq ingerlannissaa angajoqqaakka najortuugukkit. Taakku ilussaniikkamik taava maani atuarlunga. Taava ajornalaartarluni soorlu timersoreerluni qasulluni immaqa inganissaq eqiagikujuusallugu. Taava ajornannginnersiortarluni. Taava immaqa angajoqqaakka najortuugukkit angerlaruma igareersimasut taava nereriaannaasarlunga. Kammalaatikka atuaqatikka timersortariaramik taava taakkununnga akuuginnaavilluni, soorlu festertukujuit ilaanni ajorpugut, taava aamma pujortartartukujussuit akornanniinni ajorpugut, taava ja, taakkua. Peqqinnartumik inuuneq tassa. Ja. Ilaaginnarpara taama. Inooriaaseq taanna atereerpat. Ja. Taava imatut tapersersorteqarneq angajoqqaani uanga pingaartippassuanngilara soorlu. Nammineq uanga piumassutsinik aamma tassami pimoorullugu aallartinnikuugakku. Holdeqatigiilluarneq. Holdimi ataqatigiinneq, soorlu nuannarneq. Soorlu trænerigissaarneq, soorlu qiimasunik trænereqarluni. Taavalu soorlu sungiusartagagut aamma apeqqutaasarput, soorlu sammisartagagut. Nuanneraangata nuannisarsuartarpugut. Sivisoorujussuarmik misiginagu siuariartorneq, soorlu kukkusaqattaaginnaavilluni sivisoorujussuarmik, soorlu pisariaqartikkunnaarlugu sungiusarneq nalunagu siuariarnaviarneq, soorlu taama misigaluni. Taava uninngujuuginnarluni kisianni qujanartumik angajoqqaanni tapersersorneqarlunga kammalaatikka holdeqatikka. Tassa suli massakkumut pimoorullugu ingerlappara. Tamassi misigisarpisiuk taanna soorlu imminut tatigiunnaartuarpoq? Tamatta immaqa misiginikuuarput. Ja. Uninngujoortarluta. Tassani suna pingaarnerpaava uninngiinnarsimaneq sinneq? Imminut tatigineq immaqa. Aqqutissarput meeraaneraniit inersimasunngornissaanut suut sungiusassavaat, suna aqqusaassavaa sungiusarnerminni, ineriartornerminni suna aqqusaassavaat. Taamaalilluni tassa inerisitsiniarneq tunngavilerneqareerpoq mikisuuneraniilli. Tassa uagut taanna atuarlugu ingerlannikuuvugut, taavalu aamma sungiusarnermi inerikkiartortitsilluta assigiinngitsunik. Tassa pissutsit siulliit, sungiusarnerup nalaani atukkagut tassa pinnguarneroriarluni, arsaarninngoriarluni, taava maannakkut systemiunerulerluni, ila saassusseriaaseqarpugut, assersueriaaseqarpugut. Tassa taamaalilluta inerisikkiartorparput holdi. Sapinngisamik arsartut ataasiakkaat, toqqaannartumik una ukkataana ajorparput ineriartornissaa. Kisiannili holdi ataaseq taassuma ineriartortinnissaa tunngaviusarpoq. Soorunami taassuma holdip iluani ataasiakkaanik peqarpugut, suli inerisinniaqqissinnaasagut pikkorissusillit immikkut. Taakkuupput tassa aamma immikkut sungiusagassat, suli annertunerusumik pikkorissutikkusullu. Tassa taamatut aaqqissuussamik ingerlatsilluni siunertaq angorusutat anguneqarsinnaavoq. Neriuutiginerpaavara timersorunnaartartut ikilinissaat. Ullutsinni nalunngilarput meeqqat inuusuttuararpassuillu timersortartut, arsaattartut, assammik arsartartut, timersuutinik assigiinngitsunik aallussisartut. Kisianni inuusuttuaqqaniilernermi soorlu 17 18-ikkut eqqaanni ukiullit tikikkaangatsigit paasisarparput timersorunnaarsimasorparujorujussuusut. Inuusuttuaqqat pissartanngorniukkaangata timersuutinik assigiinngitsunik takusarpagut, piukkunnaatillit. Allaat eqqarsartarpagut assaat una malinnaaffigissallugu pissanganaq. Ukiut arlallit qaangiuppata qanormita inillisimassaqaaq. Kisianni taamatut takusakkagut amerlavallaarput timersorunnaartartut. Timersortartut kattuffii specialforbundit, klubbit allallu tassuuna annertoorujussuarmik unammilligassaqarput timersorunnaartartut siunissami ikilisinneqassapput. Soorlu assersuutigiinnarsinnaarput assammik arsarnermi meerarpassuit unammisartut. Kisianni inuusuttuaqqat angajulliunerumaartut nammersuartarnerat tikikkaangatsigu allaat GM-eqataasinnaasut amigaatigineqalersarlutik massakkut inissisimasoqarput. Klubbini inerisaariarluta meeraaneraninngaanniit sammeriarlugit taava inerisilernerani iperaaraangatsigit. Aamma aqqutissiuunnissaa tassani piunngippallaarami. Aamma taanngitsuukkama pingaarnerit ilaat angajoqqaat. Tassani aamma sunniutilorujussuupput. Angajoqqaat peqatiginngikkaanni sungiusaasutut ajornavippoq inerisitsinissaq. Suli tassa meeraaneraniit inuusuttunngornissaanut angajoqqaat oqarta isumaqatigiissuteqarfigereerinngikkaanni katatat amerlasarput.